Okay, and we're back, and we're live. Shabbat Shalom. We'll begin with Mincha on page 1 in Sidur Sim Shalom, page 289 in Lev Shalem. בהיבת אדוני דבר פיו לכל בשר שם קודש של עולם וארץ אנחנו ברכתם יותר ביד עולם. Hallelujah. We rise as able and continue with the Amidah, page 3 or 291 in your respective Sidurim. We'll continue with Aleinu. אנחנו קוראים את ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכינת השמיים. על כן נקבל אחד. ותולדתך אדוני מלך עולם ועד ונאמר בחיית אדוני למלך על כל הארץ ויום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. We turn forward in Sidur Sim Shalom to page 10. We turn back in Sidur Lev Shalom to page 14 in Sidur Sim Shalom, and back to page 10 in Sidur Lev Shalom, and continue with Yadid Nefesh.
ידיד נפש, ברחמן, משוקתך, אל רצונך, ירוץ עבדך כמו היער, ישתחווה מול קדרך, ירב לו ידידותך, מנופץ ובכל טעם, אדוני זיו העולם, נפשי כל תאוותך, אנא אלנה לפניו, והראות לך נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפק, והייתה לך שפחת עולם, ותקהמו רחמך, וחוס נא לבנו הבא, יזכה נפסוב נכסם, בירות בתפארת עוזך, אנא עדי מחמד ליבי, ושנה בעתיד עלם, יגאלנה ופרוס חביב עלי, את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אחוז ככמוהן, וכונני כימי עולם. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. נגיע, נגיע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נגיע, נגיע לצור אישנו, בזמירות נגיע לו, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands form the earth's deep. Mountain crests, too, are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai, who formed us. 40 שנה קודדו, רמתו אל לבביהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואהבתי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני, שיר שחדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, שיר שחדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. Sapru Bhagwan Kigadonam Hamona One Kigola Haisamasa Horvan
ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגי הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגי הארץ. Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, Omelo, Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, Omelo, Yalo Sadai, Yalo Sadai, Yalo Sadai, Bechol asher bo, Azeranenu, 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 Kol Atzeya. Adonai, kiva lishpot haaretz, yishpot eivel betzedek, ve'amim be'emunato. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Black clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כנפלאות עשה הושיע לו, כמינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, קראו כל אפסי הארץ, ישועת אלוהינו. איי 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 הודיעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בכל שמחה, בחץ אוצרות בכל שופר, הריבו לפני המלך אדוני, עירם היה. Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One.
Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu אתה אל נושא היית להם ונוקם עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לך קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני עדים, הבו לאדוני כבוד מעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, ירים אדוני על מים, על המים. על מים רבים, על מים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהגנה, כל אדוני שומר ארצי, וישמר אדוני את חסדי הלבנון. ויגידם כמו אל לבנון בסיריון כמו בני כמו בני כל אדוני כותב לבקש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל איילות, ויחסו ביערות, ובהיכלו כולו מכבוד, כולו מכבוד. אדוני למד ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לי תקלה פני שבת נקבלה לך דודי לי תקלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד ושמו לתפארת ולתפילה לך דודי לי תקלה פני שבת מקבלה לקראת שבת לכו בנלכה כי מקורך ברחמי ראש מקדם נסוך סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לי תקלה פני שבת מקבלה מקדש מלך מלוכה קומיצי מתוך אף קרב לשבת במקרבך והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לי תקלה פני שבת מקבלה התנערי מעפר קומילים שבגדי חפרתך מעל יד בן ישי בית הלך מקרבה אל נפשי גאלה לך דודי לי תקלה פני שבת מקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שידברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לי תקלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא
ולא תקרני, מה תשתוקקי ומה תהני, ותחסו אני אהיה מבני מתה, יראתי לה, וחדותי לי כתלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבעלייך, יסיס עלייך אלוהייך, ימסוס חתן על כלה, לכדודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לכדודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום מטרת בלגה, בשמחה ובצהלה, תוך אמוני ים סגולה, בואי חלה, לכדודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, מלא יסור עלינה, וללי דיון בחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. ושימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רננה, גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בסבב, דשנים ורעננים יהיו להגיד, ישר אדוני צורי ולא עוולתה,
Adonai malach geut labesh Adonai onzit hazar Avtikon teibel ba'timon Nachon tisacha me'az me'olam atan Nasmerot Adonai, Nasmerot Kolam, Isu Neharod Ofyam, Mikolot Ma'im Rabim, Adrik Shebereyam, Ahadir Bamarom Adonai, Eidotecha Enu Me'od, Lebeitecha Na'bat Kodesh, Adonai leoref yani. Chavirim will pause to reflect for a few moments on a little piece of this week's Torah portion. Perhaps the best known piece of this week's parasha is Birkat Kohanim, the threefold blessing that the Kohanim are commanded to pronounce upon the people of Israel and to act as a conduit through which God's blessings enter the community and touch each person within it. As part of the instructions for this ritual, the text says, Kol tivarchu et bnei Yisrael, that you shall bless the Israelites in this very specific manner. And in the Talmud, in Masechet Sotah, it says, Kol tivarchu b'nisyat kapayim, that when it says, do it exactly in this fashion, it refers to the fact that, as we have seen in Shul, that when the Kohanim go up to bless the people, they do it by raising their hands in a very particular pattern and format. Though most people, since this is usually hiding under a talit, most people are much more familiar with the sort of upright version popularized by Mr. Spock. But the idea that the Gemara is suggesting here, as they continue their thought, Ne'emar kan kol tivarchu, that it says here, in this fashion you shall bless the Israelites. And a little later on, when Aaron actually does this ritual for the first time, it says, Vayisa Aaron et yadav vayivarchem, that Aaron raised up his hands and blessed them. And our teacher, Rabbi Yosef Chaim Karo, says that Birkat Kohanim is not meant to be petume mile alma, simply words that are spoken into the world. But rather, they have to have an element of lifting up one's hands. By that he means that our actions, as symbolized by our hands, have to extend and express and reflect the blessing that is uttered by the Kohanim. And that is why it emphasizes that when Aaron recited the ritual, when he blessed the people, he then actively engaged with the people and engaged in works of chesed, in acts of loving kindness, in the performance of good deeds on behalf of the people, so as to not only be the conduit for the divine blessing through his words, but to be an expression of God's blessing in his actions. And he says, Rabbi Karo concludes, Rak brachot ka'ele, only blessings of this type that incorporate both words and actions, yesh lahem erech tamidi, only those have ultimate, eternal, and enduring value. And therefore is a reminder to us that it's not sufficient for us to articulate good wishes, positive thoughts, or prayers on behalf of others, that we have to use those prayers, those words, to begin our actions on behalf of those with upon whom we would
wish to invoke our blessing. With that, let me invite the Chazan to bring our davening together to an end with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, malachei shalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim hakadosh baruch hu. Tzeitchem leshalom, malachei shalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim hakadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom Varach. Good Shabbos to everyone. Shabbat Shalom. Shalom, everyone.